Na ibu-ibu geubeudôh beungoh, lheueh geupajoh bu sawo, lheueh geusalat suboh, nyan hana geuéh lé. Geupeugét kuéh, geupeugét peue nyang jeuet. Eunteuk watée ka ibleuet mata uroe geujak u keudè, geujak beulanja, geuwoe geusambong lom geupeugét kuéh. Sampoe leuhô uroe, sampoe seupôt hana geuteumeung éh. Lheueh geubuka puasa, malam ka geujak salat tarawéh. Geuwoe u rumoh geuéh, uban geuéh ka geudeungoe aneuk miet baca Quran di meulasah, di meuseujid, ngon su rayeuk, óh lheueh nyan kadang hana roh lom bacaan. Nyan soe taneuk beusalah uroe nyoe? Salah aneuk miet beuet, peue salah ureuëng hana tham. Taneuk jak u meulasah taneuk jak tham, nyan paké geutanyoe. Meunyoe tingkat Abu Mudi ka geupeugah nyan kon, hanjeuet meunan, Islam kon meunan. Islam harus memberikan kenyamanan. Jadi nyoe kheueh nyang sebenarnya nyang peureulée geusampaikan. Jadi nyang geupeugah lé Abu Mudi kon hanjeuet beuet. Nyoe sebenarnya lôn sambong kalam sagai. Lôn sambong kalam peue nyang geusampaikan lé Abu Mudi. Jadi Abu Mudi hana geutham ureuëng beuet. Pakon lôn sambong kalam, nyak ramé ureuëng peugah. Jadi ureuëng-ureuëng nyang beungéh keu Abu Mudi, beungéh droe keu lôn pih hana peue-peue cit. Sabab ilôn yakin lôn nyang geupeugah Abu Mudi nyan beutôi, makajih lôn sambong kalam nyoe, nyoe untuk leubeh le ucapan, leubeh le ureuëng nyang sampaikan, leubeh ureuëng nyang deungoe dan leubeh le ureuëng nyang bisa geucok manfaat. Dan nyoe kana peungaruh, kana peungaruh lam masyarakat. Lôn kalon bahwa kana barokon meulasah-meulasah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum syedara lôn, Teungku meutuwah. Uroe nyoe lôn nak peugah bacut lam video lôn, Abu Mudi hana geutham ureuëng beuet buleuen puasa. Pakon lôn tanggapi? Pakon lôn peugah haba nyoe? Sabab na ureuëng ladôm salah muphom. Ban salah geucok muphom, salah geucok keusimpulan, salah bak geupeugah haba. Geupeugah teuk Abu Mudi ka geujak tham ureuëng beuet buleuen puasa. Abu Mudi hana peureunah geutham ureuëng beuet buleuen puasa. Nyang geupeugah lé Abu Mudi, pakiban cara tabeuet, keumudian soe beuet. Jadi geutanyoe óh tadeungoe haba, bék salah deungoe. Paleng tidak jeuet keu ureuëng meunoe lôn peugah. Paleng tidak geutanyoe jeuet keu ureuëng adak hana tatuoh peugah haba, beutatuoh deungoe. Bék haba hana tatuoh deungoe, óh nyan tapeugah pih salah. Peue lom ureuëng ka malém. Kan hana mungken geujak tham ureuëng beuet. Meu ureuëng jahé pih ureuëng beuet han geutham. Jadi Abu Mudi hana peureunah geutham ureuëng beuet buleuen puasa. Nyang geupeugah cara beuet, óh nyan soe beuet. Jadi nyang geupeureulée lôn peugah bacut bak video nyoe adalah bahwa Islam nyoe indah sebenarnya. Islam nyoe gét. Islam nyoe bisa memberikan ketenangan. Islam nyoe bisa memberikan kenyamanan. Islam nyoe hadir bisa memberikan ketentraman. Nyang geuanjurkan dalam Islam adalah untuk memperbanyak syiar. Nyang geukheun deungon syiar adalah mengamalkan bahagian agama nyang memang nyan na peurintah untuk diamalkan. Miseue uroe nyoe contoh, salat wajéb. Bak teumpat kaum muslimin ka geupeugét salat wajéb. Peu kheueh nyan di meunasah, peu kheueh nyan bak balée, peu kheueh nyan di masjid. Di masjid teuntée leubeh afdal, nilainya lebih bagus, dan kualitas imamnya lebih terpercaya dari segi pemahaman keilmuan dan juga dari segi pengamalan dan pemahaman syariat. Maka nyang penting bagi geutanyoe adalah syiar tapeuudeb. Salat lima watée nyan beuudeb. Nyan hana soe meuteuoh pih. Padahai masjid kosong. Óh lheueh nyan nyang teumasok dalam kategori syiar adalah tarawéh buleuen puasa. Óh lheueh nyan khanduri aneuk yatim. Óh lheueh nyan baca Quran, mempelajari hukum-hukum tajwid, mendakwahkan Al-Quran, mengamalkan Al-Quran. Nyan adalah bahagian daripada syiar nyang peureulée tagalakkan, nyang peureulée tapeurayeuk, nyang peureulée tapeuramé. Miseue tapeugah, uroe nyoe ureuëng teungoh teungeut geuh. Kadang ureuëng nyoe takalon lam kehidupan uroe nyoe, peue lom kondisi ekonomi bak geutanyoe uroe nyoe sangat sulit, sangat brat. Na ibu-ibu geubeudôh beungoh, lheueh geupajoh bu sawo, lheueh geusalat suboh, nyan hana geuéh lé. Geupeugét kuéh, geupeugét peue-peue nyang jeuet. Eunteuk watée ka ibleuet mata uroe geujak u keudè, geujak beulanja, geuwoe geusambong lom geupeugét kuéh. Sampoe leuhô uroe, sampoe seupôt hana geuteumeung éh. Lheueh geubuka puasa, malam ka geujak salat tarawéh. Geuwoe u rumoh geuéh, uban geuéh ka geudeungoe aneuëk miet baca Quran di meulasah, di meuseujid, ngon su rayeuk, óh lheueh nyan kadang hana roh lom bacaan. Nyan soe taneuk beusalah uroe nyoe? Salah aneuëk miet beuet, peue salah ureuëng hana tham. Taneuk jak u meulasah taneuk jak tham, nyan paké geutanyoe. Bang meunyoe tingkat Abu Mudi ka geupeugah nyan kon, han jeuet meunan, Islam kon meunan. Islam harus memberikan kenyamanan. Jadi nyoe kheueh nyang seubeunarnya nyang peureulée geusampaikan. Jadi nyang geupeugah lé Abu Mudi kon han jeuet beuet. Ureuëng nyang beuet seumayang beuna. Nyoe kadang jak beuet salat tan. Cuma ipreh beuet sagai. Tarawéh hana, hana sapeue pih. Ibeuet simalam beungoh sampoe sawo. Lheueh umumkan nyoe ka sawo, bapak-bapak, ibu-ibu neubeudôh nyoe poh jeuem ka menunjukkan poh 4. Iwoe pajoh sawo. Suboh hana jih di meuseujid. Leuhô hana jih di meuseujid. Leuhô hana meulasah seumayang jeumaáh. Mugreb pih hana, adak na mugreb buka puasa sagai. Nyoe kheueh nyang geuharapkan lé Abu Mudi, bék lagée nyoe generasi nyang akan datang. Generasi nyang akan datang beuet beujeuet. Huköm tajwid beubeutôi. Di gampông keuchik ngon imum nyan peunanggong jawab. Jadi bék neubiarkan aneuëk miet ipakée mic di meulasah ibeuet deungon cara hana beutôi. Jadi geutanyoe peunanggong jawab kon hanya seukeudar ék plat mirah. Plat mirah sapo-sapo jok gaji 1 juta, 2 juta sapo sibuleuen. Kon hanya seukeudar nyan, geulakée peutanggoengjawaban teungoh di Allah Subhanahu wa Taala bak uroe kiamat. Keumudian meunyoe takalon feureuman Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam Al-Quranul Karim, bab doa. Nyoe na cit nyang peugah, Abu Mudi ka geujak tham meudoa. Abu Mudi ka geujak ikot awak blaih hadih. Abu Mudi hana geutham meudoa. Doa dan zikir hana geutham di Abu Mudi. Cuma nyang lôn peugah bak uroe nyoe adalah firman Allah Subhanahu wa Taala di dalam surat Al-A'raf, surat nyang ke-7 ayat 55. Pakriban neupeugah di Allah Subhanahu wa Taala, "Ud'u rabbakum." Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kiban cara berdoa? Tadarruan, dengan cara merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi bék na rasa angkuh geutanyoe bak saat tameudoa. Geutanyoe berharap saat tameudoa nyoe adalah tamohon kepada Allah Subhanahu wa Taala dalam kondisi yang sangat ubit geutanyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Wa khufyah. Wa khufyah adalah bermakna dengan suara yang lembut, kon berteriak-teriak, kon hideh na ureuëng masbuk, kon hideh na ureuëng sembahyang sunat. Kai tanyoe, "Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin." Jadi mengganggu ureuëng salat. Sementara zikir hukum sunat, sementara ureuëng salat hukum wajib. Bék lôn, oh lôn peugah, bék lam an zikir tajak baca. Rayeuk-rayeuk nyang geudeungoe di ureuëng teungoh salat, tacok Al-Quran, bacaan nyang paleng mulia, kalam Allah nyang paleng suci, tabaca di sampéng ureuëng nyang sedang salat masbuk, nyang sedang salat sunat, itu hukumnya haram. Peulom nyang laén. Nyoe nyang geupeugah lé Abu Mudi. Jadi bék-bék salah muphom. Neudeungoe beugöt, neutimang beugöt. Meunyoe hana muphom, bék peugah haba, bék komentar. Dan bék melakukan pencacian. Jadi neubri argumen laén di droeneuh, neupeugah video laén, neubri argumen laén yang memang itu punya dalil, punya nas. Bék hanya sekedar memberikan cap-cap hana gét keu ureuëng laén. Nah, kemudian selanjut jih yang berkenaan dengan zikir. Bak surat Al-A'raf ayat 204 geupeugah di Allah, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Tentang zikir, tentang membaca Al-Quran. Jadi apabila na ureuëng nyang baca Al-Quran, nyan geuyue iem. Cuba meunyoe bak teungoh malam, teungoh malam, ureuëng lalu lalang. Kadang-kadang kon teungoh malam, menjelang azan, menjelang watée salat, di meuseujid ka peudeb mik, ka peudeb tip. Al-Quran terus berjalan. Sementara dalam masjid na ureuëng jak awai geusalat sunat tahiyatul masjid. Hana geupeulon. Oh nyan ureuëng lalu lalang, soe deungoe? Jadi nyoe kheueh sebenarnya yang ingin geujelaskan lé para ulama-ulama jinoe, ulama-ulama yang ingin supaya kebenaran nyoe tegak di ateueh bumoe nyoe adalah ingin geluruskan pakiban cara meuagama nyang beutôi. Jadi, bék ban na sidroe dua droe ureuëng nyang peugah agama nyang beutôi, ka tapeugah Wahabi, ka tapeugah geuikot awak jih, ka geupeugah nyan Salafi. Justru nyang geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang geupeurintahkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geuyue tegakkan agama beubenar. Sesuai dengan nyang ka geuamalkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan nyang ka geuamalkan lé para sahabat-sahabat Nabi. Jadi, apabila na ureuëng baca Al-Quran, fastami'u lahu. Geuyue deungoe. Cuba geutanyoe pih teungoh na keusibukan. Maka jih Al-Quran nyang tabaca nyoe bék raya-raya su. Karena nyan bisa hana geumanfaatkan peundeungaran lé ureuëng laén karena keusibukan droe geuh. Keucuali memang geutanyoe ka diundang seucara khusus untuk membaca Al-Quran, nyan tabaca Al-Quran, ureuëng laén pih ka geudeungoe. Jadi nyan ban seubeunarnya. Jadi bék salah kaprah dalam menanggapi persoalan. Jadi watée geupeugah, peue cara geupeugah, peue geutam han geubi beuet. Jadi Abu Mudi hemat lôn, hana geutam ureuëng beuet buleuen puasa. Nyang geutam cara sagai, beuet beubeutôi, ureuëng beuet beupaih. Óh lheueh nyan, keuhadiran geutanyoe beuet bék teuganggu ureuëng laén. Kadang-kadang ureuëng uroe geukeureuja pontang-panting geuh. Beungoh lheueh suboh ka geujak keureuja. Geuwoe seupôt uroe. Geujak lom tarawéh. Geuwoe geuéh. Beunalah keunyamanan. Bék seolah-olah Islam nyoe, di awak beuet nyan, uroe éh, hana peubuet sapeue. Malam nyoe beuet. Ujong-ujong jih enteuk meurumpok fitrah dua aré. Jadi nyoe kheueh seubeunarnya, nyoe seubeunarnya lôn sambong kalam sagai. Lôn sambong kalam, peue nyang geusampaikan lé Abu Mudi. Jadi Abu Mudi hana geutam ureuëng beuet. Pakon lôn sambong kalam, nyak ramé ureuëng peugah. Jadi ureuëng-ureuëng nyang beungéh keu Abu Mudi, beungéh droeneuh keu lôn pih hana peue-peue cit. Sabab idong yakin lôn, nyang geupeugah Abu Mudi nyan beutôi, makajih lôn sambong kalam nyoe, nyoe untuk leubeh le ucapan, leubeh le ureuëng nyang sampaikan, leubeh le ureuëng nyang deungoe dan leubeh le ureuëng nyang bisa geucok manfaat. Dan nyoe kana peungaruh, kana peungaruh lam masyarakat. Lôn kalon bahwa kana barokon meulasah-meulasah nyang beuet raya-raya nyoe ka hana lé pakai mik. Na cit meuseujid nyang barokon pakai mik watée meudoa ramé-ramé, "La ilaha illallah," óh lheueh nyan meudoa lom ramé-ramé, walaupun na ureuëng seumayang masbuk, na ureuëng seumayang sunat, nyoe ka piôh, hana lé pakai mik. Nyan ka muphom arti jih. Jadi peungaruh dakwah Abu Mudi, walaupun na ureuëng nyang hana galak, walaupun na ureuëng nyang beungéh, tapi namun kana peungaruh dalam kehidupan masyarakat. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan ada manfaat, lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.